A croeso i Stadiwm Cenedlaethol yn Gaerdydd, lle ni yn ganol frwydr mawr rhwng Cymru a Lloegr. A mae'n mynd i fod yn gêm dda, David. O, gêm wych yw, wadi wir, gêm wych yw. Cymru yn erbyn Lloegr, gêm da iawn iawn. A mae'r chwaraewyr newydd sydd ar y ca heddi, maen nhw gyd gael gêm dda. Oeddi'n bob un wedi wharen a cap newydd ar asgell dde. Ie, ap gwyn, Elen ap. Elen ap gwyn, gêm da iawn, wadi wir. Yr asgell dde, ni siwtio'n arbennig, byddwn ni'n gweud. O, sori, Lori a Jones David, ond mae Cymru ar y dro'r blaen nawr. Odi, maen nhw'n edrych am brydus, os gan nhw beth am as o'r rec. A mae'r bleidwyr yn edrych amdani. Odi, mae dal. Odi, i ffala taw i Philip sy'n bigger, a maen nhw'n dechrau symud i nawr. Bigger i Robert, i Tiprig a Ben, y Saeson nawr i Swatig. Tiprig, ffid bas, o, gwych. O, amddiffyn Lloegr sydd ag i. I'r asgell mas, i'r asgell. O, pas hyfryd i'r asgell newydd apwyn. Na i gyd ta'n neud nawr i'w croesydd. Na, beth mae'n neud? Beth mae'n neud? Mae Elen apwyn, mae wedi troi ac mae'n rhedeg tuag at llinell llais ei hunan. Tuag at llinell llais ei hunan. David, beth sy'n digwydd? Weda i wrth ti beth sy'n digwydd yw. Mae hi wedi newid ochr.